Bom pomeriggio, Brasile. Boa noite, Itália! Sou a escritora Simônia de Vínculo, autora de 14 livros publicados e, como eu, sábado, sou di essere de estar com vocês no programa Conexão Itália-Brasil na Rádio Brasil, Brasil Som FM, frequência Mundo, da nossa cara Maria Tei. E hoje vou lhe Pervoe una poesia do meu livro Ovunque Amore, que diz così, assim, Desiderio incontrolável. Um desiderio incontrolável. Senti quando te vide. La tua boca sussurrava com coisa que não poteva dire, Sembrava uma melodia suave que cantava per me. Todos tutti, tutti prepararam inconscientemente uma festa para o nosso primo encontro. così a magia te perseguitava e lhe saputo sabia que era tu que eu volevo. I tuoi occhi mi tocarono, e teus olhos me tocaram em um gesto provocante. A incitação era così grande que eu podia ouvir os teus passos lentos verso de mim. O desejo era così incontrolável. che riuscì a pensare di essere in peccato. Vorrei toccarti, baciarti, sentite e dirti che sei fatto per me. Tutto fu così veloce e piacevole che subito dopo ho sentito, ho scoperto che non fu solo un'attrazione. Adesso però, come faccio a vivere senza tutto ciò? Amami per sempre, amami. Non lasciare questo desiderio morire. Un bacione, amici! Ci vediamo nella prossima settimana con un'altra bellissima poesia dedicata a voi. Un bacione!